כ'האב עס געדארפט גיין אליין זעהן מיט מיינע אייגענע אויגן נעכטן ביינאכט, כ'בין געגאנגען זעהן די חתונה אין וויליאמסבורג ביי רבי יואל ראטה. אה דער יואל ראטה איז א קולט, ווייס נישט, כ'האב געזעהן exit signs א גאנצע צייט דארט, ווי מ'וויל קען מען גיין א exit sign. איין זאך וואס כ'האב יא געזעהן, דארט איז געווען א חתונה, מורא'דיג א דערהויבענע לעבעדיגע חתונה, וואס ביידע מחותנים צוזאמען, די גאנצע חתונה בכל מכל כל האט געקאסט אונטער 10,000 דאלער. אה דאס איז פארריקט צו מוגזם, אהא דאס איז פארריקט, אבער אונז, א בעל הבית וואס מאכט היינט חתונה א קינד וואס ער מאכט שוין 250 300 טויזנט דאלער א יאר, קאסט אים א חתונה היינט מינימום 120 130 150 טויזנט דאלער, דאס איז נארמאל אז 70% פון כלל ישראל וואס מאכט היינט חתונה קינדער גייט מען נאך געלט פאר זיי הכנסת כלה, 70% גייטס אריין אין יעדע קהילה פרעגט זיך נאך וואס טוט זיך, יא דאס איז נארמאל, אבער יואלי ראטה איז פארריקט. כ'על ענק עס נאכגעבן, ווייסטו וואס? ער איז צו ביליג. אבער ס'איז זיכער אז אונז זעמער טויזנט מאל מער פארריקט ווי ער איז. טויזנט מאל מער. ווייל doesn't make sense. איך ווייס יעצט פון א באלבאס, א שיינע באלבאס וואס האט געהייסן א איד א באלבאטישע איד. ער איז געווען טאקע א באלבאטישע איד. און זיין ביזנעס איז געגאנגען שלאפן די לעצטע פאר יאר. יעצט, ער הייסט דאך אין די שטאט א באלבאטישע איד. איך ווייס פאר א פאקט, א מציאות, איך ווייס ווער ס'איז. ער איז געגאנגען און האט ארויסגענומען א עסקה. עסקה, ווייל ער דארף חתונה מאכן א קינד. אים חתונה מאכן א קינד איז מינימום 150 200 טויזנט דאלער ווייל ער קען נישט ווייל ביי די אנדערע קינדער האט ער זיך געמאכט. so גייט מען דאך געלט הכנסת כלה, און דאס הייסט הכנסת כלה, פארוואס הייסט הכנסת כלה? זיי מיר מסביר פונקטליך פארוואס הייסט עס הכנסת כלה, ווייל די כלה האט מחליט געווען אז איר איז נישט גענוג קיין גאון פון א גמח, נאר זי דארף א גמח, א גאון וואס קאסט 12 טויזנט דאלער, 8 טויזנט דאלער, 7 טויזנט דאלער, און מען דארף די קרוין וואס קאסט 3000 פאר נאכט, 3000 דאלער, 1500 דאלער פאר די קרוין. דערציילט מיר יעצט א אינגערמאן, ער מאכט חתונה נעקסטע וואך, ער געגאנגען און געקויפט א קרוין אויף אמאזאן, עס קאסט 12 דאלער. די חילוק איז אז אונזער סיסטעם די חינוך, מען לערנט מיט די טעכטער נ"ך מיט שפתי חכמים מיט מלבים, אבער רעספעקטן געלט דאס נישט. נאכדעם איז דא שלום בית פראבלעמען ווייל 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 די ווייב דארף און די מאן דארף, ער דארף א שטריימל פאר 15 טויזנט דאלער, פאר 12 טויזנט דאלער, פאר 7 טויזנט דאלער, 3 טויזנט דאלער איז שוין ביליג היינט, ס'איז גאר ביליג. די סיסטעם איז broken. כ'האב גערעדט אפאר טעג צוריק מיט איינער פון די גרעסטע עסקנים פון סאטמאר. ס'ווארט אפ אין בערך אין 30 יאר ארום, אין סאטמאר קהילה אליין, פון ביידע קהילות אין סאטמאר, ווארט אפ בערך 40 טויזנט חתונות א יאר. רבותי, די גאנצע סיסטעם פון חתונה מאכן קינדער איז self defeating. מען באגראבט זיך אליין. ס'איז נישט מעגליך אז דאס זאל last ן. דאס גייט צוקנאקט ווערן, ס'גייט אונטערגיין. וואס איז די עצה? פלאפלען דאך נישט קיין תכלית. די עצה איז זייער פשוט, אז די עושר זאל וויסן אז ער מאכט חתונה ווי אן עושר, די ארעמאן זאל וויסן אז ער קען חתונה מאכן ווי ארעמאן, און ליידער די ארעמאן האט היינט כמעט נישט קיין געלעגנהייט. ס'איז דא איין רבי יואל ראטה וואס טוט עס, ער האט געמאכט דארטן 64 חתונות אין זיין בית מדרש, האלט עס שוין, אבער אנדערע קהילות האבן עס כמעט נישט. יעדע קהילה דארף קענען צושטעלן אז די ארעמעלייט פון יענע קהילה זאלן קענען חתונה מאכן, איינער וואס וויל זיין צודרייט און ער קען נישט און ער האלט נישט דערביי, זיי משוגע, אבער קיין הכנסת כלה איז עס נישט. הכנסת כלה מיינט אז די קהילות זאלן צושטעלן די opportunity און די option אז מענטשן זאלן קענען חתונה מאכן פאר ביליג. אז א טאטע וואס מאכט היינט 150 טויזנט דאלער א יאר ווייסט יעדער איינער, ווייסט יעדער איינער אז ער קען קוים ענדיגן די יאר, ער קען קוים ענדיגן זיין חודש פאר חתונה מאכן אפילו דמיונ'ען פון חתונה מאכן, יא, און ער מאכט חתונה א קינד, ער הייסט שוין א בעל-בתישע איד, אבער דארף גיין נאך הכנסת כלה, פארוואס? ווייל זיין טאכטער, מ'קען נישט קויפן קיין diamond ring וואס קאסט אונטער פיר פינף טויזנט דאלער, jewelry, jewelry פאר א כלה וואס איז 18 יאר אלט, וואס קען זי אין איר לעבן? מען דארף קויפן jewelry, אוודאי שטייט אין די תורה מען דארף קויפן jewelry, אבער וויפיל? וויפיל איז די שיעור? אה, מען דארף קויפן jewelry, ניין ניין ניין, דאס איז א special כלה, זי איז זי איז זי איז, פאר די כלה מוז מען עס טון, יא אזוי גייט עס, פאר די כלה, פאר די כלה, פאר יענע כלה, און אזוי גייט כלל ישראל, מיליאנען מיליאנען flush ט מען אראפ מיט חתונה מאכן קינדער, ווען מענטשן האבן עס נישט, מענטשן האבן עס נישט, ס'איז self defeating, אבער רבי יואל ראטה, ס'איז א קולט, ס'איז צודרייט. אה, ער האט מאכט יא, קיין אומאן דארף מען פארן. נו, בסדר. בעלז פארט קיין ארץ ישראל, גער פארט דא, סאטמאר פארט דא, דער וואס האט פארט נישט אין ערגעץ פארט קיין קערעסטיר און פארט קיין תוספות יום טוב, יעדער פארט. דריי נישט קיין קאפ. די מציאות איז די סיסטעם איז broke, די קהילות, די עסקנים פון יעדע קהילה זאלן זיך אויפוועקן, שטעלטס צו פאר די ארימעלייט אן opportunity צו חתונה מאכן פאר ביליג, סימן טוב און מזל טוב, יהא לנו כל ישראל אמן.